West Karbi Anglong Duar Amla MAC constituency arlo Bhoksong Hornbill pathu aklam along non kevangji niphai 26 lakh throk ST Parliamentary Constituency MP kilik apharman BJP candidate Amarsing Tisso aphan ke-ongdung avote pen kepahai ponji aphan vote kerek amei kepaman pon. Bangso vote kerek amei along local MAC Prabhat Chandra Taro kachepahemphu pon amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aluhi sarpo aman pen kachetongdun lapen anparta MP Horen Sing Bey, MLA Rupsing Teron, EM Lunsing Teron lapen WKADC BJP ameiphu Radip Ronghang atum chetongdunsi mei ardi dojot pen pechun pon. Mei along kaprek kaprek rat chari asong pen BJP asong along chepa-okdun rinti. Kedamtang ningkan 10 angbong Prime Minister Modi pen kejapon mate rat aphan kanghon asai amo rat atum theklongsi pini arni Duar Amla constituency along ke-ongdung arat atum abangke BJP asong along nangchingbedunlo pusi CEM Ronghang asangho pen ningje pon. BJP atum thang asai ang klemklepin mate Team Karbi Anglong atum jara asai angdeng klemkle mate dak local MAC lo EM lo je thang asai angdeng klemklepin lapen keduk kelak a-scheme kevang an tame lahai keduk atum aphan kipi kapejir avedet pulote monit atum na BJP along nangchepa-okdunji ma. Lason Team Karbi Anglong akai ta isivet, Hemprek ta hangbomji, development akai akam ta klembomji. Hemprek longle tik nelitum sangse lapen adui ahoi, interstate border lapen interdistrict border, lahai aputhak tame nelitum klemponbomlo. Lapen non Karbi Anglong la voreng avarsai kosonsi kapechunji ma non kacharli atum aphan lahai asai angdeng tame nelitum klemponbomlo. Chinthong pen Himari Rongphar, Karbi Anglong Live.